أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله ونفعنا بعلومه وبركاته. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ومنها أن يتذكر إحسان الله إليه في جميع الأحوال، ومن كان كذلك لا ينبغي أن تجحد نعمته. Sebahagian daripada sebab-sebabnya yang banyak itu bahwa أن يتذكر, ingat ianya hamba akan kebaikan Allah kepadanya hamba pada sekalian keadaan. ومن كان كذلك, dan bermula orang-orang yang ada ianya orang itu seperti demikian, niscaya لا ينبغي, tidak layaklah bahwa tidak layak ianya hamba akan bahwa تجحد, mengingkarkan nikmatnya Allah. Niscaya tidak layak ianya hamba, ianya sinan, akan bahwa diingkarkan akan nikmatnya Allah. Judul tanyoe bak malam nyoe mantong lanjutan teuntang takwa. Nyang geukheun takwa di likot, امتثال أوامر واجتناب نواهيه سرا وعلانية. Nyang geukheun takwa, peujalan segala peurintah Allah, peujiôh segala larangan Allah. Pakiban cara agar tanyoe sanggob tapeujiôh larangan Allah dan tapeubuet peurintah Allah? وأسبابها كثيرة, seubab jih le. Cukôp le seubab agar tanyoe tajunjung tinggi peurintah Allah, agar tanyoe tapeujiôh larangan-larangan Allah. Di antara seubab, أن يتذكر, taingat cukôp le keubaikan Allah nyang geubri keupada geutanyoe. Mulai geubri nafah. Andainya Allah geuseutôp nafah tanyoe siat, mandum ka babah jih. Andainya Allah hana geubri ie, watèe takoh ngon hana geubri ie, watèe tapeuék ie ngon boh hana geubri boh. Tapi sampai uroe nyoe, nafah gohlom geutreun lé Allah. Angén mantong geutreun lé Allah. Udara mantong jeuet tahirup. Tanyoe peureulèe keu makanan. Geujak-jak lé ureuëng chik di gampông keunoe. Nyan makanan atau peulantak nyan atra geubri lé Allah. Ureuëng chik tanyoe keumudian geuintat. Walaupun bak beurusaha cukup hék, na ureuëng chik tanyoe nyang buet geuh geuék peumalon ubée. Buet geuh geuék. Na ureuëng chik tanyoe nyang geukab bata lam uroe tadi. Na ureuëng chik nyang lagée nyan. Ureuëng chik nyang geukab bata lam uroe tadi, jak lumpah gob. Na nyang lagée nyan. Ramé? Brat. Na nyang geujak ulang macam-macam. Na ureuëng chik tanyoe nyang buet di gampông seudôt tinja ngon tima. Geuseuet ék bak WC. Meurumpok péng, jak jok keu geutanyoe. Geumé bri, geumé buet. Karena ingat meukaneuk inong dayah. Nyan nyang geuba nyan ihsan, ihsanullah. Kebaikan Allah kepada ureuëng chik tanyoe, kemudian jak jok keu geutanyoe. Geukeurija risiko. Geukab bata bak lantai peuet dah di dayah. Meutirui di ôk, meuteupet bak tanoh, meucicak. Meuninggai di teumpat. Le nyang risiko cukup jai dan geujok péng bak geutanyoe. Nyan péng nyan mandum atra geujak mita dan geubri rezeki lé Allah Taala. Kon nyan cukup jai kebaikan Allah kepada tanyoe? Watée taék mantong deungoe, nyan kebaikan Allah. Watée tapajoh bu mantong deungoe, bina keumudahan geubri lé Allah kepada tanyoe. Tapike bahwa Allah cukup jai geubri kebaikan-kebaikan dalam setiap keadaan dan hana pré geubri kebaikan lé Allah. Asai ka tabeudôh, takalon breuh hana lé péng bitan lam kantong, kemudian telepon. Lam sigra ureuëng chik trok. Nyan nyang bri ureuëng chik, tapi nyan pemberian Allah kepada kita. Karena nyang geuba lé ureuëng chik keunoe kodrat, breuh. Na geupeugah breuh ureuëng chik tanyoe nyang muphom. Na geupeugah breuh. Nyang peugah Allah geujok bak ureuëng chik tanyoe geuintat. Peue peulaku gampông ureuëng chik tanyoe? 50.000 péng hék nibak mudah. Geutanyoe trok keunoe cukup mudah tapeuhabéh. Rukok Marlboro saboh. 25.000. Keunong Sprite saboh 5.000. Singoh ka talipéh. Kemudian tulan jaroe bak di gampông. Geuusaha dari beungoh sampoe cok uroe rukok péng 50.000. Trok bak geutanyoe lam minét habéh 50.000. Gobnyan rhueng kaitan lagée rhueng bak gadeng dari. Tapi watée geukirém péng keu geutanyoe, cukup mudah untuk dapat. Peubuet ureuëng chik nyan. Geukoh ôk. Meunyoe koh ôk ureuëng chik, geumat-mat ulée gob geujok péng 10.000. Geumat-mat ulée gob geujok péng 20.000. Geuduek dari beungoh sampoe rukok saboh ulée dan teumé mat. Na jok péng? Hana. Peubuet ureuëng chik geutanyoe nyoe, geukeureuja bengke, geutempé ban Honda. Meunyoe na boco ban Honda gob, na rezeki gobnyan. Geudoa, "Ya Allah, boco ban Honda." tempe 5 ribèe. Dua goe tempe 10 ribèe. Padum goe tempe nak meurumpok péng 50 ribèe? Padum goe tempe? 10. 10 goe tempe. Ék meurumpok péng bak tempe hendak 50 ribèe, dari bunoe keu seupôt 50 ribèe. Telepon di tanyoe, dia lôn péng bak dia. Lam sira dia. Pakon tanyoe bèk deuk. Igoe nyan deuk bak maté. Geutanyoe bèk deuk. Nyan ban keubaikan Allah geubri keupada geutanyoe hamba. Wa man kana kadzalika la yanbaghi an tujhada ni'matuhu. Meunyoe memang lagèe nyan geutanyoe hamba, sabe-sabe dalam peubrian Allah, sabe-sabe dalam keubaikan Allah, la yanbaghi, hana layak bagi tanyoe untuk taingkar nikmat nyang ka geubri lé Allah. Arti ingkar nikmat, barang nyang ka geujok lé Allah keu geutanyoe meulalui ureueng chik atawa meulalui ureueng-ureueng laén atawa geujok seucara langsung. Hana layak bak geutanyoe untuk taingkar nikmat Allah, artinya tapakèk bak teumpat Allah beungèh. Nikmat nyang ka geubri lé Allah, geuyue pakèk bak saboh teumpat nyang oleh Allah geuizinkan pakèk bak teumpat nyan. Bila tapakèk kon hinan, Allah beungèh. Geubri deungon tujuan untuk tapakèk bak teumpat nyang na izin bak Allah. Tabloe, geubloe saboh honda lé ureueng chik tanyoe. Na nyang ka geubloe honda keu ban gampông. Na nyang ka geubloe honda. Na, tapi bèk ba keunoe, ujoe bhai. Meunyoe galom jeuet gurèe honda galom, galom jeuet ba keunoe gurèe. Keucuali ureueng-ureueng jak malam. Meunyoe geutanyoe meunan that di bunoe bèk ilèe, bèk ilèe ba honda. Pakon, kon han jeuet, galom jeuet keu gurèe, nyang ka jeuet keu gurèe silakan. Na trép jeuet keu gurèe, tamat glah 7 langsung jeuet, jeuet keu gurèe. 7 thôn ka jeuet keu gurèe. Ci bandéng. Tanyoe tajak sikula SD, padum thôn? Tajak SMP. Tamah, tamah, kon, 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 lhèe, lhèe, tamah. SMA. S1 peuet thôn? 16, baru meurumpok SPDI, Sepeda Indonesia. Nyan baru jeuet keu guru SD. Padum blah thôn meunoe? 16 thôn baru jeuet keu guru SD atau takheun jeuet keu guru SMP. Geutanyoe 7 thôn, abéh glah 7, ék glah 8 lagèe abang-abang tanyoe nyang bak glah 8 jinoe. Jinoe ka geuteupeue. Padum thôn jak beuet sagai? Tujoh. Ka jeuet keu gurèe. Tapi 16 thôn tajak sikula baru jeuet keu gurèe. Ka jeuet keu guru mengajar bak sikula. Soe mudah? Mudah bak beuet, siat ka malém 7 thôn ka malém. Bak sikula 16 thôn ka malém tu. Makanya bèk that karab keu sikula. Nyang kon hana jeuet, bèk that karab, asai ka jeuet membaca, asai ka jeuet tatumuléh, otomatis gula bacut meurumpok, bacut balek meurumpok. Ka jeuet. Ya. Oh, takheun keu lôn, lôn jak beujeuet keu bupati, that-that amat ka takheun preh-preh bupati. Ndak tanyoe lam preh nyan. Bèk na geujalak lôn keuneuk bupati. Igoe ka lôn ka keuneuk bupati. Hana jeuet-jeuet. Tabloe honda lé ureueng chik. Keupeue tabloe honda lé ureueng chik? Jak sikula. Keunan-keunan dipakai honda watèe beudôh di meuseujid. Untuk jak kiblat. Tacok honda hana tamong di bulan, usaha. Na beungèh ureueng chik? Nyoe ureueng chik, nyoe Allah. Geubloe honda jak sikula. Ngon honda mudah jak sikula, mudah bak laôt. Tacok honda nyang geubloe kareuna jak sikula, tapakai di video. Putra buet, kenapa pecah? Mana? Manoe-manoe lam leuhop nyan agak that. Kenapa? Nyang na abéh péng zakat. Rugoe laba meurugoe. Meunan Allah geubri péng lé Allah Taala untuk tabeulanja bak peundidikan. Geujok umu lé Allah Taala untuk tapakai bak mamba, bak meuulang peulajaran. Untuk ék buleuen, untuk ék jamaah. Bila tapakai kon bak nyang ka geuyue lé Allah, tanyoe nyoe hana adat kepada Allah. Dum ka geubri lé Allah keu tanyoe. Berapa banyak nikmat yang sudah diberikan, kita salah gunakan. Nikmat-nikmat nyan mandum teungoh lakèe tanggong jaweueb lé Allah. Teungoh bak watèe-watèe keu trok lam kuburan, trok malaikat Mungkar Nakir tanyong, nikmat nyang ka geubri lé Allah, ho ka pakai. Hana trép, hana sampai kiamat donya. Lam alam barzakh. Geutanyoe ka geutanyoe. Sebab malam nyoe agar tanyoe bertakwa kepada Allah, sebab oleh tanyoe taingat, yatazakkara, ay yatazakkara, taingat cukup le kebaikan Allah nyang geubri kepada tanyoe. Tiep saat. Hana minèt nyang tidak memakai nikmat Allah. Dari jaga teungeut teuh, sampai teungeut lom, sampai jaga lom. Meuputa lagèe seureutoh. Tanyoe lam nikmat Allah. Hana nyang tadroe saboh. Ci peutunyok nyang tadroe. Imuboh boh jambé lôn. Bak nyoe lôn pulang. Nyang pajoh tho. Nyang bak nyan, nyang pajoh tho. Dan ke droe nyang pajoh. Soe peugah? Allah. Na lôn tham meuteumé pat? Hana. Nah, karena hana lôn tham tu maka hana neudong teuba. Neudong hana teuntreuk. Habéh bidan dia. Nyan nikmat Allah bri muboh-boh. Nyang geupakè lé Allah Taala bak gob. Dan na nyang bèk keunoe cok. Masalah cok boh ka watèe pajoh silakan. Tapi na teuk nyang lôn tham nyan nyan dia beutôi. Ya, pakon hék bak lôn pulang. Dan tujuan lôn pulang nyan jeuet keu tapajoh, meukan pajoh tapi. Ya, sigoe-goe tapajoh. Ya, sigoe-goe neumé lé gampông, bèk-bèk neucok taleueng tapi. Neumé lé gampông, neuba lé keunoe. Putra na gampông, bau bi, mé bau bi, seudeukah. Dan nyang seudeukah taleueng tapi. Nyan nyang phôn nyoe. Nyang phôn. Nyang phôn malam nyoe. Wa minha. Sebahagian daripadanya sebab-sebab yang banyak, ay yatadzakkara, bahwa Ingat ianya hamba akan mati. Kiban cara geutanyoe ngat trok bak takwa, peubuet surôh peujiôh teuga. Nyang keudua malam nyoe, ingat mati. Pakon ngon taingat maté tanyoe trok bak takwa? Li'anna man, karena bahwa sungguh orang-orang alima yang mengetahui ia, annahu, bahwa sungguhnya si man, sayamutu, selagi akan mati ianya si man. Wa annahu, bahwa sungguhnya si man, laisa, tidak ada di hadapannya si man óh lheueh maté, kecuali itu syurga atau neraka. Ba'athahu dzalika ilal a'malis shalihah. Nyoe ba'atha, nyoe ba'athum tuléh. Baréh kiban tuléh. Ba'atha. Na nyang tuléh ba'athu. Na. Ha, nyang beutôi ba'atha. Ceue baréh. Ceue baréh sikok ba'atha nyang beutôi. Bék ba'athu. Itu keu khabar li'anna. Membangkitkan akannya si man oleh demikian ingat. Ho membangkit kepada amal-amal yang saleh. Hasbal istita'ah, pada sekira-kira mampu. Hasbal istita'ah, pada sekira-kira mampu. Dan sebagian daripadanya amal yang saleh, musa'adatul muslimin, musa'adah, membantu orang muslimin, wan nadhru ilaihim, dan melihat kepada mereka itu, bi ainil atfi, dengan mata, dengan mata kasih sayang dan rahmat, dengan aneuk mata kasih sayang, lemah lembut dan rahmat. Khususan, ulôn khusus akan sebagai khusus, idza sabaqa minhum ihsanun ilaihi, apabila terdahulu daripada mereka manusia muslimin oleh kebaikan kepadanya seseorang. Wa amma, dan adapun bermula buahnya amal yang saleh, dan adapun bermula buahnya amal yang saleh, niscaya maka sa'adatud daraini, kebahagiaan dua negeri. Fasa'adatud daraini, maka kebahagiaan dua negeri. Negeri dunia dan negeri akhirat. Ka makna? Payah taulang lom. Ha? Makna ka, na payah taulang lom. Beujeuet teuulang teuk. Dan mungkin hana ulang nyoe beujeuet. Beujeuet. Di antara sebab yang menyebabkan sidroe ureuëng akan trok kepada takwa, taingat droe teuh akan maté. Taingat droe teuh akan maté saboh saát. Bék lé. Tanyoe ék maté? Hi-hi buet kan ureuëng lagée hana maté, maté. Ék maté? Maté. Watée hana taseumayang, beu-o bak tabeudôh tuboh, na ingat keu akan maté? Tak ingat. Watée beu-o bak tabeudôh tuboh, aré ka trok, gurée ka trok, saboh droe ie lam tika. Na tabeudôh? Hana. Na ingat keu maté watée nyan? Hana. Walaupun hana ingat keu maté, tanyoe ék maté? Maté. Hana payah taingat maté, memang akan maté. Ibarat kata mantong hana jaminan udép dan hana teutujan saja. Ilôn barô lasa lôn beuet sang treb maté. Na nyang galak jak beuet ka maté. Ilôn barô glah 3, glah 4 lôn jak beuet sang treb maté mantong. Nyang barô glah 1 pih ka meuninggai. Hana keuteuntuan tanyoe ka jak maté. Dan hana jaminan tanyoe ka jak maté. Dan tanyoe hana teuduga. Meunyoe tatem ingat keupada maté, tanyoe akan trok bak takwa. Pakon horot jalan ingat keupada maté, tanyoe akan trok bak takwa. Karena sidroe ureuëng nyang jiteupeue droe jih akan maté, dan seuteulah maté di hadapan jih hana laén seulaén syeuruga dan neuraka. Sidroe ureuëng nyang yakin jih akan maté saboh saát, dan seuteulah maté di hadapan jih enteuk seuteulah bangkét, hana laén keucuali dua peukara, meunyoe kon syeuruga, neuraka. Bak tahu, maka tanyoe akan membangkit jiwa tanyoe untuk tapeubuet nyang gét-gét seuukoran keumampuan nyang na bak tanyoe. Hasbal istita'ah, seuukoran keumampuan. Lheueh maté, teumpat tanyoe jideh di akhirat di antara dua. Meunyoe kon neuraka, syeuruga. Maka nyang meunentukan tanyoe syeuruga atau neuraka teungoh di akhirat, kon hideh, hinoe keuteuntuan. Ngon buet tanyoe nyang tukang peuteuntée teungoh teumpat tanyoe di akhirat. Meunyoe buet brok, mungken tamong syeuruga. Hana seumayang, hana ék beuet, mungken tamong syeuruga. Hana patéh ureuëng chik, hana patéh gurée, mungken tamong syeuruga. Beurayeuk. Lheueh maté teumpat tanyoe dua. Meunyoe kon syeuruga, neuraka. Untuk meurumpok syeuruga, amal nyang saleh. Untuk meurumpok neuraka, peubuet maksiet lé. Hana payah lé bacut mantong neuraka lé. Dua kemungkinan tanyoe óh lheueh maté. Meunyoe kon syeuruga, neuraka. Di antara amal nyang saleh, musa'adatul muslimin, bantu sesama muslimin, bantu sesama talabah. Takalon ngon, deh beujôh bu hana eungkôt, bèk thok. Jôk jih jôk. Takalon ngon, teuh tapakat jak bak koperasi hana tem jak, pakat hana péng, bloe jôk keu jih bacut. Nyan bantu ngon. Takalon ngon hana ék beuet, hana ék seumayang jamaah, peugöt, nyan bantu ngon. Karena meunyoe hana tapeugöt, jih desya, tanyoe-tanyoe desya. Nyan bantu ngon keuh. Kon bantuan kaum muslimin jih lam beuntuk péng saja-saja. Na bantuan dalam beuntuk teunaga. Takalon ngon icong balée, teungoh beuet, igob ibeuet, ijih meuratéb. Teungeut. Ulée meukat coba lé. Jak tanoh. Peugöt. Ibalée kon untuk ék, untuk beuet. Man pakon cit teungeut, watée teungoh tabeuet, salah droe teuh, gadôh tabeuet-beuet malam kon tagéh sigra meurijang jaga teuh. Rata bak u na teuh. Nyang peumuda di likot habéh. Watée muda nyang ka abéh ri. Idéh ku bak saboh jih rinyén-rinyén peudeuh. Watée malam gentayangan seperti hantu. Kon mula, kon manfaat. Watée tuboh kira-kira ni beda. Ha. Taék poh 3, poh 4, poh 5 ka itu'oh. Nyan di sawan tu dijaga. Droe dah na turi. Putra urusan ni. Wék-wék gentayangan lagée burông. Wék bak bilék ukeue. Sikalon di mantong jaga hana beutôi. Wék keunoe lam ulôn. Hana jaga. Wék keu di watée, wék keu di likot. Buet gentayangan seperti hantu bajée. Peue manfaat bagi tanyoe? Adak tameujaga kareuna tamula, awak nyan ka malu. Nyoe na bocah, rata bilék lagée bilék droe teuh. Idéh ikeue tadi. Meureumpok sampai sampéng. Beureukat watée lôn tinggai inoe, ipo batée bri curah tuboh batée. Tum keuneuk bilék ngon batée. Kering tu jeulah. Gadôh ureueng lé. Tok pintoe leulampu trok ilong. Ipike hana taturi, ipike ka taék trok leulampu. Awak that lom. Meusaho sagoe bilék nyan, sagoe bilék jih. Iteubiet that ka tutôp. Nyang keu nyan buet. Oh, lheueh maté teumpat tanyoe dua. Meunyoe kon syeuruga, neuraka. Na hawa keu neuraka, na hawa keu syeuruga? Na hawa keu malée? Hawa. Syarat malée mula maphai. Syarat malée mula maphai. Beuet bék pré, mulang bék pré, maphai bék pré. Syarat malée. Na galak keu malée? Galak. Na mulang? Hana. Na maphai? Hana. Ék beuet? Tak. Keu malée galak. Syarat untuk menjadi maling tidak ada. Han mungkin. Keu bupati galak. Sikula jadi dan tamat. Keu syeuruga galak. Beuet bék, maphai bék, mayang bék. Ék trok lam syeuruga? Han ho jih trok lam neuraka. Antara harapan dengan buet beucocok. Buet tanyoe meukat, keupeue meukat untuk kaya. Cocok. Harapan beukaya. Tuboh kon tuboh. Jaga poh 7, item kaya. Ha, hana mungkin. Beumaleng, beuet bèk. Beumaleng, mapai bèk. Trok. Ha. Antara buet dengan keinginan tanyoe beusesuai. Tanyoe peureulèe keu syeuruga, peubuet-buet nyang jiintat tanyoe sampai keu dalam syeuruga. Tanyoe peureulèe keu kaya, peubuet-buet nyang beutrok tanyoe keupada keukayaan. Tanyoe peureulèe beumaleng, peubuet sesuatu nyang dapat sampai tanyoe keupada maleng. Man han mungken. Ureueng galak that keu carông. Ureueng galak that beumeureumpok S nyoe, S jih, S2, SPdI, SPdI. Beumeureumpok S segala macam S. Cuba intelek beumeureumpok. Jadi pula dah. Meureumpok S. Ha, S2 meureumpok. Sabu, sabu. Hana laén cara. Allah memberi ketika manusia berusaha. Meunyoe manusia hana usaha, walaupun that galak jih, Allah tidak akan memberi. Pajan Allah beri kaya keu ureueng kaya? Ketika gobnyan berusaha sekuat tenaga. Pajan keu ureueng malém geubri malém? Bak watèe berusaha untuk mencapai malém, Allah geubri. Ilôn nyoe kiban cara beumalém ilham, hana barang. Ilôn lôn ék beuet bèk, lôn mulang bèk, lôn mapai bèk. Kiban cara beumalém, hana cara. Nyan ureueng nyang lagèe nyan leubeh gèt beutinggai laju jinoe. Karena yang dicita-citanya tidak akan sampai. Han trok lagèe geupeureuloe. Dan nyan peunyakét. Ureueng nyan peunyakét, udép lam donya nyan peunyakét. Almarhum Abuya Mudawali beuluwah kubu geubri lé Allah. Gobnyan malém jeuet keu gurèe ulama-ulama nyang na di Aceh. Geubeuet phon bak Syekh Mahmud di Aceh Selatan. Kemudian geubeurangkat u Banda Aceh, geujak beuet bak Abu Hasan Al-Khalil. Dari Banda Aceh geubeurangkat geujak u Padang. Geujak beuet bak Teungku Syekh Jamil Juhud. Kemudian geubeurangkat geujak u Mekah. Geujak beuet bak peungarang kitab Jannah. Geujak beuet bak Nawawi Al-Bantani. Cukôp jai gurèe di Mekah. Ék nyan trok geujak jak mita ileumèe. Baru Allah geubri malém. Meupinah-pinah teumpat. Kon saboh teumpat geujak. Deuh di gampông beurangkat Banda Aceh. Dari Banda Aceh keudeh u Padang, u Minangkabau. Dari Minangkabau, ék bot keudeh Mekah. Meurumpok deungon Syekh Yasin Al-Badani. Meurumpok ngon peungarang kitab I'anah Fathul Mu'in. Nyan barô dan malém. Pakon malém? Karena brat mita. Geutanyoe keugiatan jinoe hidayah peureulèe tanyoe tajak beuet dan meumalém. Tapi keugiatan tanyoe untuk trok bak malém hana le. Antara éh deungon mulang dan wafat, le watée keu éh, saboh. Antara watée éh dan mulang, antara watée mulang dan wafat ngon watée wot-wot, le watée wot-wot. Item malém? Item malém? Ha. Cuman meunyoe han item malém, 3 minggu sigoe ureuëng chik tanyoe trok. 3 minggu sigoe ureuëng chik tanyoe trok, ya jok péng. Nyan péng nyang geujok nyan beuet. Padub geujok péng sigoe trok, 50 ribée, 100 ribée. Nyan péng 50 dan 100 nyan rugoe jok. Pakon rugoe, harapan gobnyan aneuk meumalém bicara. Lah dua kai beuet. Di gampông jai geubileung ka dua thon. Ka lhée thon. Ka peuet thon. Limong, nam, tujoh thon. Ka malém tiga. Iwoe di gampông. Karena ka tujoh thon, woe gampông. Tiga goe. Ban trok u gampông, yue dai mum lé bui mum gampông. Icacok-cacok Fatihah tu. Reudah Fatihah bina. Keng keu Fatihah. Han geuyue dong imum lé teungku imum gampông, tujoh thon ka jak beuet. Oh, geuyue dong, reudah Fatihah. Keng keu Fatihah. Pakon? Karena jinoe trok keunoe, jih ka tujoh thon, péng geukirém sabe-sabe, teunyata kon jak beuet. Ho jih. Uroe Jumat, bak pulang jak keumawe, jih kan. Teuma nyan meurumpok iéleumé. Ya. Igob jih beuet. Ya. Ijih lawét pih icok pintoe. Icok bak jamok lom jalan. Malém. Trok bak malém. Ha, ureuëng chik na rugoe. Rugoe. Teupeu malam nyoe peugah rugoe, droen beutôi cit. Jeuet hok. Hana peurubah. Di antara kebaikan nyang tapeubuet keupada ureuëng laén, nadhru ilaihim bi ainil atfi wa rahmah. Watée takalon gob ngon aneuk mata leumah leumbot dan kasih sayang. Bék watée takalon gob ngon iku mata. Dosa. Takalon gob ngon iku mata, tunyok ngon abah. Nan teuoh kalon ngon iku mata, tunyok ngon abah. Cincu abah. Lagée abah sendiri. Tibet, duri tibet. Keu ngon e, keu. R ngon a, ra. Coba ulang, sibit. Sibit. Putra atau ulang? Putra ulang? Sibit. Khusus leubeh-leubeh lom, meunyoe na di antara ngon tanyoe ureuëng nyang ka peubuet keubaikan kepada tanyoe. Awai jih peubuet gét bagi tanyoe, nyan balasan tanyoe keu gob peuleubeh gét, peuleubeh rayeuk. Igob hana tuwoe jih. Asai trok ureuëng jih putra nyang geuba ibi keu tanyoe. Itik tanyoe asai ka trok ureuëng jih bu nyang geuba, thok jih penting. Jeuet brok daripada tabi keu gob. Mungken cukup meukian tanyoe. Kelompok buruk akhlak. Meunyoe bak gob, lakée bak tanyoe, kriet, juwiet, panas. Soe nyang kriet, rijang panas. Dan di geutanyoe pih nyang meurasa, sekalipun hana beuleu tasaba, gadoh meulakée bak gob sabe-sabe, nyang meulakée jeuet, tanyoe peureulée bantuan gob, hana mungken taudeb sidroe. Tapi bèk sabe meulakée bak gob. Asai ka watée teubeuet bu, modal pingan sagai sabe. Jak rata yong ma, jiôh leupah, jiôh sapat, jumbo jeuet. Bèk lagée nyan jih. Masalah tanyoe meubantu wajar, karena tanyoe memang hana mungken udeb sidroe. Tetapi bèk setiap tanyoe bu tanyoe modal pingan sagai. Na leubeh bu inan, leubeh bak kurang paih. Lakée bu biôh bak gob, idéh biôh, idéh biôh. Ya, masya Allah. Kôb raya sidroe. Óh lheueh nyan deuek ngon lom, dikah sidroe keu baju sambai, kan meunan. Ka kuah, ka eungkôt, dapu tan yong ma tan, geutanyoe bu jumbo tipe. Nyan bèk lagée nyan, nyan mungken nyan jajah gitu. Masalah geutanyoe bantu hana masalah. Lakée bantuan bak ngon. Tapi kon sabe-sabe tabantu, bèk sabe-sabe aduh pokok. Pat dapu ilôn teuma jak sampai Tuhan ka lah na meunan ada dapu. Nyan ka. Lanjut. Geutanyoe sama-sama inoe péng teukirim, eumpeuen teukoh kapreh inoe. Bèk sabe dalam bantuan gob, bèk jeuet keu ilanya gob, apalagi teupaksa aneuk miet. Na aneuk miet bandrol kubu, nyang ka sie dua gob dia sama-sama, bèk meunan. Nyan bila na keudapatan nyang lagée nyan, nyang buet-buet nyang barô, lapor bak ulôn. Bèk yo. Na geuretak, tageureutak aneuk miet, bandrol, ubeuet ureueng, bibeng geusaweue ureueng. Geueung geusaweue, geumé boh manok geusamah, geuretak geusaweue, boh manok habéh. Nyan bila na lagée nyan keujadian, lapor bak ulôn. Nyan geukheun ka meubeulanda. Nyan ka meujajah. Hanjeuet lagée nyan tadi. Masalah geutanyoe lakée bantuan, hana peue-peue lakée. Tapi bèk sabe. Ureueng nyang na takwa akan mendapat buah kemenangan, kebahagiaan dunia dan akhirat. Putra nyang tadapat kemenangan di dunia, amma fid dunya, adapun dalam dunia, fartifa'ul qadri, maka niscaya terangkat kemuliaan. Makna qadri na makna kemuliaan. Malam Lailatul Qadar, malam mulia. Wa jamalu siti wa zikri. Dan lagak panggilan dan sebutan. Geutanyoe gét watée peugah lé gob. Geutanyoe ureueng nyang takwa dalam donya nyoe irtifa qadri. Manyang keumuliaan bak Allah. Dan lagak panggilan dan sebutan. Wahtisabul mawaddati minan nas. Dan terusahakan kasih sayang daripada manusia. Barangkali manusia mantong diusahakan akan berbuat kasih sayang kepada tanyoe. Gara-gara tanyoe gét akan bertakwa kepada Allah, ramé that ureueng nyang sayang kepada tanyoe. Ineuk po tanyoe na soe bela. Nyan kebahagiaan dunia. Li'anna sahibat taqwa, karena bahwa sungguh orang yang bertakwa, yu'azzimuhu, menghormati akannya orang yang bertakwa, al-asaghir, oleh ureuëng nyang ubit-ubit. Wa yahabuhu, dan merasa hebat akannya oleh ureuëng nyang rayeuk-rayeuk. Ureuëng nyang na takwa lam donya nyoe, yu'azzimuhul asaghir, gobnyan akan dihormati lé ureuëng ubit-ubit. Wa yahabuhu, dan jipeuhebat lé ureuëng rayeuk-rayeuk. Merasa hebat, kagum. Teukalon geutanyoe ureuëng nyang bertakwa, kagum geutanyoe. Watée tanyoe woe gampông, tawoe dayah, deungon ija krông, bajée gét, tupi gét, na tulée. Na jihoreumat tanyoe lé ureuëng gampông? Na ipék deungon seumeuda? Na jeuet. Nyan padahai gohlom malém, hi sagai barô. Ija krông keunong, keunong tupi, keunong bajée jubah nyang jih. Bék awai yue dong gaki. Bék awai meujak. Nyawa meujak deuh yue dong gaki beli mungkin. Bék teulat that cit. Bék teulat that seumeulé cit. Tanyoe tawoe inoe dayah. Mantong akhlak lagée ureuëng dayah. Tajaga nan dayah. Watée trok gampông keudeh, dum tho jihoreumat. Ureuëng tuha-tuha geuhôi nyak, keunyoe horeumat sayang nyak, nyak kuno-kuno. Ureuëng dayah that. Mantong nyak geuhôi. Pakon? Karena tanyoe hi göt. Maka bék bak hi mantong göt. Beukeubiet-keubiet memang göt. Wa yarahu kullu aqilin, dan melihat akannya seseorang oleh tiep-tiep orang yang berakal, annahu aula, dan melihat akannya seseorang yang bertakwa oleh tiep-tiep yang berakal, annahu, bahwa sungguhnya seseorang yang bertakwa itu aula, leubeh göt dengan berbuat baik, wal ihsan, dan berbuat baik. Watée jikalon tanyoe lé gob, pasti gob han jeuet peubuet nyang jeuhet-jeuhet keupada tanyoe. Pakon? Karena geutanyoe ureuëng nyang bertakwa. Watée kalon lé gob, pakai ija krông, pakai bajée, pakai tupi, na ngon nyang pancuri, ipakat tanyoe jak pancuri? Ha. Jih tapakat jak jih. Ijih han pakat tanyoe jak curi-curi sekalipun jih pancuri. Itanyoe tapakat jih jak jih. Han jih. Haba ngon jih. Ngon teubeureukat tiga curi-curi dua. Itanyoe ka tajak u dayah, ijih han tem jak ka mantong awai jih-jih. Watée tawoe tanyoe deungon peunampilan nyang bajée lagée nyoe, ijih pakat lom tanyoe jak tuju? Ha, itanyoe tapakat jih jak meuseujid? Neujih pakat? Ha. Nyan ka meudayah. Nah, nyan ka beureh. Tawoe sigoe-goe ngon pakat beuramé. Peue tujuan pakat? Sayang lé jih, bèk ilok lam neuraka. Teuma tanyoe ék tamong syeuruga, insya Allah, beureukat useuha dan sayang Allah keupada tanyoe tatamong syeuruga. Tapi ijih, karena keulakuan jih brok, hana mungken. Sayang tanyoe keupada jih, pakat jak. Meunyoe kira-kira sang trok keunoe, meucue-meucue cit lom bèk pakat. Nyoe kira-kira trok keunoe cuma-cuma cit lom, bèk pakat cit. Peugöt perjanjian. Na ngon ka jeuet keu agen sabe. Kurir sabu-sabu. Nyan pangkat, imè sabe keunoe dayah. Imè bèk pangkat. Mabök awak dayah meusaboh dayah. Bèk pangkat. Man nyang diubah nam dalam. Wa amma fil akhirah. Adapun pada akhirat. Putra keuntungan tanyoe singoh di akhirat ureueng bertakwa. Fan najatu, maka kelepasan daripada neraka. Ureueng nyang tem takwa, peubuet jiôh, peubuet suroh, jiôh teuga, mendapat kebahagiaan singoh di akhirat, terlepas dari apui neraka. Wal fauzu, dan kemenangan, dan kemenangan dengan tamong syurga. Dan kemenangan dengan tamong syurga. Wa kafal muttaqina syarafan. Dan memadai akan ureueng nyang muttaqi nisbah kemuliaan. Dan cukup memadai akan ureueng nyang bertakwa nisbah kemuliaan. Oleh peue memadai? Oleh peue cukup? Oleh bahwa Allah itu berkata ianya Allah kepada mereka. Trép ngon pikrek haba Allah mantong, betapa mulianya orang yang bertakwa bak Allah. Trép saboh ayat mantong, betapa mulianya Allah, betapa mulianya ureueng nyang bertakwa dalam pandangan Allah. Dan haba Allah tentang ureueng bertakwa, "Innallaha," sesungguhnya Allah itu sabit bersama orang-orang ittaqau, yang bertakwa. "Walladzina hum muhsinun," dan bersama orang-orang yang bermula mereka itu berbuat kebaikan. Kheun Allah dalam ayat, ngon ayat nyoe cukup betapa mulianya ureueng nyang bertakwa bak Allah. Kheun Allah, Allah bersama ureueng nyang takwa. Peue makna bersama? Peue makna bersama? Sajan. Tanyoe nyoe ureueng bertakwa. Nyoe. Na Allah sajan. Keuneuk galak sampai. Hana. Kiban makna sajan? Dah salah surat. Allah bersama ureueng nyang bertakwa. Peue makna bertakwa? Ya kepada Allah. Keu Allah ya, tapi tanyoe sajan Allah. Tapi Allah sajan tanyoe. Peue makna takwa? Ya. Ngon ya kepada Allah, Allah sajan tanyoe. Peue makna sajan? Ho nyang tajak tanyoe geujak Allah. Nyoe. Atau nak bilang tu. Peue makna Allah sajan tanyoe? Rahmat Allah sajan tanyoe. Pertolongan Allah sajan tanyoe. Ilmu pantauan Allah sajan tanyoe. Lihat Allah bersama tanyoe. Geuteupeue lé Allah tanyoe. Nyan makna sajan. Keu Gobnyan zat sajan. Karena zat yang kadim dengan zat yang hadis hana mungkin bersama-sama. Gobnyan kadim, tanyoe hadis, hana mungkin bersama. Hai tem teumpat dua jih. Meunyoe meunan kon zat nyang bersama. Peue cit? Rahmat. Tanyoe sabe-sabe lam rahmat Allah apabila geutanyoe bertakwa kepada Allah. Pandangan Allah, pandangan kasih sayang. Sabe geukalon tanyoe lé Allah deungon kalon nyang sayang. Nyan makna Allah sajan tanyoe. Sidroe teuk, Allah sajan ureuëng-ureuëng nyang bermula mereka berbuat kebaikan. Meunyoe meusaho bandua nyoe bak tanyoe, maka dua kali lipat tanyoe dalam rahmat Allah Taala. Tanyoe ureuëng bertakwa dan tanyoe ureuëng nyang berbuat kebaikan cukup. Dua kali lipat tanyoe bersama Allah. Yang pertama, tanyoe bersama Allah karena tanyoe ureuëng nyang bertakwa. Yang kedua, Allah bersama tanyoe karena tanyoe ureuëng nyang berbuat kebaikan. Nyang deuh kebaikan. Contoh nyang paleng ubit kebaikan. Takalon brôk di lampôh dayah. Cok peuduek langsong sapat. Deuh kebaikan. Ubit kebaikan. Takalon ngon hana jiék beuet, peugah na ék beuet. Jiék beuet tanyoe meurumpok pahala bak jih, di sampéng pahala droe ék beuet. Takalon ngon, takalon ngon, beureukat meurumpok dua rasa, jimulang teuga, jinoe ka hana lé, peugah bak nyan. Pakon kamoe bah droe? Beureukat kamoe mulang bak droeneuh, jinoe droe tayue mulang hana jeuet lé sapeue. Gobnyan ka beurubah. Naseuhat ngon, singoh naseuhat nyoe. Hai ngon, rugoe hinoe taduek di dayah tan tamula, tan tamafai. Habéh péng yah di rumoh. Naseuhat ngon, singoh naseuhat nyoe. Bèk rugoe yah jeuet. Meunyoe memang geukirém péng keunoe dayah, tanyoe han taék beuet, han tamulang, han tamafai, péng geukirém sabe-sabe, neuwoe u rumoh, neucok nura, batalah sagai. Leubeh göt tapoh daripada tapoh nyang lagèe nyoe. Geukirém péng, tapoh-poh bak koperasi. Siminèt sigoe trok. Siminèt sigoe trok. Han pakon, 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 ya, trok lé. Pokok teuma ilôn ka lagoe tu. 50 ribèe, sijeuem hana leubeh. Meuaneuk Abah Jaya kan ho. Bèk lé yah tanyoe. Tanyoe mudah, tak ada fikir. Fikir péng nyang kamoe. Kalon buet di gampông kota. Putra bekerja untuk minta péng dan dikirim kepada dia. Maka leubeh göt, meunyoe memang geukirém péng sapeue han tatem péng bèk kureueng geutanyoe beu-o, beu-o, beu-o nyoe dayah, woe u rumoh cok nura batalah-talah. Leubeh göt meuninggai lagèe nyan daripada tapeumeuninggai bacut-bacut, tapeumeuninggai peulan-peulan. Nya. Nya. Ka jeuet ho malam nyoe? Ka jeuet? Cit ka jeuet. Pokok awai jeuet nibak du. Karena nyang keuneuk woe, ya. Mangat biduek bak kaplan daripada itu. Jibalak Honda lipéh. Jiwoe bak beuet. Jiwoe bak teumpat beuet. Ban lheueh jimeurunoe ileumèe dan adab. Watèe jiba Honda jibalak hana adab limong jih ngon kaplat bèk kaplat. Meunyoe na lhèe jih watèe jiwoe kon meulikot-likot. Sampéng-sampéng jiborong jalan keu jih mandum. Tameulakée bak Allah Taala, talabah Babul Huda Limada bék na. Tameulakée bak Allah Taala, bila hana patéh malam nyoe hana adab watée jibah honda, beujeuet kiban? Kiban beujeuet? Kiban? Coba. Kiban? Jeuet geumupok. Jeuet geumeutak lam pageue. Nyan doa droe, bukan doa lôn. Ilôn lôn kheun amin. Watée lôn piôh bak keudè Palu tadi, jitanyong tapi bak lôn, "Pane aneuk miet nyan?" "Pat iwoe?" Lôn kheun ilôn, "Iwoe i dayah. Aneuk miet, aneuk miet Palu tadi, kon aneuk miet lôn." Man pakon iwoe i dayah lagée nyan akai. Tang-tang lagée iwoe bak lapak pudi watée jibah honda, meunan rayeuk that. Na nyang ba honda lampu beujungkah lam. Sapeue hana teukalon teuh. Na nyang ba watée jibah honda, hana ipulang. Nyang pokok jih beuganggu. Meunyoe hana meuganggu gob, taudeb lam donya nyoe hana meurasa lôn. Kiban doa. Ya Allah, nyang meumaté, neubi peuseulamat sampai trok u rumoh. Nyang hana seulamat, nyang hana seumaté, kiban? Nyang hana seumaté, neubi, ya Allah, beumaté. Meunyoe memang hana seumaté, cit teuh tameudoa beumaté. Kiban? Beumaté. Kon nyan doa ngon doa lôn. Ilôn lôn doa amin, hana, memang hana seumaté. Meunyoe bak malam nyoe hana mubah, meunyoe hana mubah bak malam nyoe, mungken risiko pun leubeh baik. Meunyoe hana mubah bak malam nyoe, mungken keujadian-keujadian peue leubeh parah. Neubah honda nyang peurtama teuga dan hana u lampu. Nyang keudua teuga tapi lampu jungkat u langét. Meuganggu gob. Ureuëng tuha sapeue keudeh meujalan hana teumé kalon. Geutanyoe cukup bahagia watée tabalah. Meuganggu gob ka meuganggu, maté gob ka maté. Nyoe akhlak ureuëng beuet. Lampu manyam nyoe akhlak ureuëng beuet. Hana u lampu watée bah honda nyoe akhlak ureuëng beuet. Meunyoe memang kon akhlak ureuëng beuet, pakon cit ureuëng beuet nyan tukang peubuet nyan. Tapeuglum teuga-teuga taborong jalan peuet boh, lhée boh honda, bubek na gét, bubek na rot, jak gob. Nyoe akhlak ureuëng beuet. Nyang pat teuntang simpang nyan bak keudè Abalot, lipéh tabalak, teukeujot ureuëng tuha. Nyoe akhlak ureuëng beuet. Toh, toh. Jeuet tameudoa. Ureuëng-ureuëng talabah nyang lagée nyan, jeuet tameudoa nyang brok. Jeuet tameudoa nyang brok. Kiban cit tameudoa? Kiban cara tameudoa ngon gob? Kiban tameudoa ngon gob? Mangat taseupôt amin teumandum-mandum. Ingat lam saboh hadis Nabi, sibarangkasoe jimeudoa lé sidroe ureuëng 40 droe, jaminan doa geuteurimong. Nyoe na peuet thon mandum? Na 8 thon teuh? Na. Na 120 tu. Na, leubeh. 4 kali 400 droe. Bila malam nyoe tameudoa keu ureueng, keu talabah nyang woe hana adab, jipeutueng teuga-teuga lampu manyang atawa hana jipeuruh lampu, jimeulét-lét, bila malam nyoe tameudoa, insya Allah woe that teuk atawa malam singoh atawa barangkajan meutipék bak seupah. Kiban, na pakat tameudoa? Nyoe nyang hana pakat meudoa, rencana memang that teuk lagèe nyan na woe. Tameudoa, tapeubuet jaroe. Tapeubuet jaroe, teuma-teuma. Tapeubuet jaroe, teuma-teuma. Putra tameudoa. Bèk teuka honda tameudoa. Ya. Yang kedua. Para talabah nyang ka ék glah bak glah barô. Nyang golom deuh ikot ujian. Glah ka geuék. Ujian golom deuh ikot. Teubi watèe ikot ujian sampai cawu peurtama phôn. Leubeh kureueng na 2 buleuen. Nyang ka geuék glah ujian golom deuh, ujian ék glah hana abéh, hana abéh ikot. Teubi watèe 2 buleuen teuk untuk selesaikan ujian. Kiban syarat taikot ujian? Bah abéh bayeue péng beuleu dan jok péng ujian. Meunyoe tadarok, padum saboh pelajaran? 10 ribèe. Ka lheueh geupeugah lé gurèe-gurèe mandum, ya? Meunyoe tadarok, saboh pelajaran 10 ribèe. Dan péng buleuen lunas bandum. Péng ujian padum? Péng ujian padum? 45? Hah? 5 ribèe? Padum péng ujian banyak? Ureueng nyan péng ujian. Padum? 20. Nyan 20? 20. Péng ujian 20. Péng buleuen babeh. Óh lheueh nyan péng tadarok 10 ribèe saboh pelajaran. Bila hana paki, trok bak cawu peurtama nyoe ukeue, 2 buleuen teuk, gobnyan hana jeuet ikot ujian cawu peurtama bak glah nyoe, dan gobnyan diturunkan bak glah di likot nyan. Ikot ujian cawu peurtama hana jeuet, 2 buleuen teuk, dan gobnyan diturunkan bak glah likot. Meunyoe jinoe ka geuék glah lhèe, bak glah lhèe hana jeuet ikot ujian, dan gobnyan geupeutrön bak glah dua. Nyan pih barangkasoe mantong nyang golom, nyang ka ék glah, tapi golom abéh ikot ujian. Nyoe meunan aturan ureueng nyan geupeugah lé gurèe. Nyoe meunan? Nyoe aturan nyang geupeugah malam nyoe kon? Kon. Aturan nyan trép ka geupeugah lé gurèe. Nyoe meunan? Nyoe. Nyoe meunan? Nyoe memang reuncana hana ék glah, ujian hana payah ikot. Dan trön bak glah. Teuma jinoe ka ék paki, siap untuk diturunkan. Na jeulaih lôn peugah? Jadi harap meulapor keupada gurèe nyang mandum tinggai peulajaran, atau golom ikot ujian meukeupon pih, Ya, lunasi segala biaya. Péng bulanan. Nyang meuandok padum? Nyang meuandok padum? 20. Nyang jak malam padum? Nyang jak malam padum? 10. Nyang meuandok 20 sibuleuen. Geumagun geupakèk listrik. Ié tarif listrik. Magun pakèk listrik, ié tarif pakèk listrik untuk tarif. 20 ribèe sibuleuen. Bagi 30 uroe, padum siuroe? Padum siuroe? 20 ribèe sibuleuen. Bagi 30 uroe, padum siuroe? Na trôk siribèe? Na trôk siribèe? Hana. 900? Na trôk 900? Hana. Na trôk 800? Na trôk 700? Trôk. 700 siuroe wan neubayeue péng keu dayah, neupakèk kipah angén, neupakèk lampu, neumagun ngon yong ma, tarek ié ngon listrik. 700 neupakèk siuroe. Nyan pih tan bayeue. Nyang jak malam, 10 ribèe. 10 ribèe nyan bagi 30. Padum reutôh tu? Takheun keu jak malam mantong nyan. Bèk-bèk uroe teuh malam. Bagi 30 malam. 10 ribèe bagi 30, padum? Padum? 350 laju simalam. Nak lé. Padum? 350 laju hujan. 350 simalam. Watèe geujak keunoe, geutueng ié seumayang bak pula. Ié nyan tarek ngon listrik. Óh lheueh nyan geuék ateueh balèe, geujak geuet pakèk lampu. Lampu nyan listrik. Óh lheueh nyan bu kipah angén, kipah angén nyan listrik. Geubayeue gobnyan tiep malam trôk keunoe 350 rupiah. Nyan pih hana bayeue. Kiban dua. Phôn Teungku Baréh, Teungku Pot, Teungku Parong, Teungku. 20 ribèe hana bayeue. 10 ribèe hana bayeue. Kiban dua. Cikheun. Cikheun keudroe, na lôn peugah. Meunyoe 2 buleuen teuk itamong cawu nyang peurtama bak glah barô, droeneuh gohlom seuleusai ujian nyang ka likot, dan ka neuék glah, droeneuh diturunkan glah, ujian bak glah barô tidak boleh ikut. Na jeulaih? Na jeulaih lôn peugah? Syarat ikot ujian, bayeue péng ujian 20 ribèe, bayeue péng buleuen lunas, dan bayeue péng ujian tadaruk per mata pelajaran 10 ribèe. Na jeulaih? Nah. Oh, meunyoe lagèe nyan, nyoe lôn bujak lé, bukan jai. Dan jak lé, sabab rugoe that. Dan jak lé nyang pupuk. Neujak ubak dayah laén nyang hana ilakèe péng meusineuk. Jak, jak. Lôn nyoe lagèe nyan, jak lé ka jak dayah laén, jak. 50 ribèe, jak. Inoe paléng murah, tapi murah, hai bayeue. Kok murah-murah kawan. Na jeulaih lôn peugah? Jeulaih. Nyang gohlom abéh ujian, lapor kepada gurèe bak seksi pendidikan atau bak gurèe lam glah. Padum boh pelajaran gohlom deh, atau keuphon gohlom, bayeue seuukuran tadarus perpelajaran siklôn. Bak awak inong ka mulai jiikot. Nyang ka jiék gla hana jiikot ujian ka mulai jiikot dari beutôi gla. Na cit nyang ka hana jak lé, silakan. Pakon silakan. Memang hana reuncana jak lé, jak lé. Meunyoe memang ureuëng reuncana keu jak beuet, sigala aturan nyang ka geupeugét lé gurée patéh. Meunyoe memang hana patéh, hana masalah. Hana masalah cit nyoe. Nyoe hana tajak lé, hana peue-peue. Hana jak droeneuh, jak gob. Di gob seumaté. Péng 150 simalam watée jak gob neugeuhôi. Droeneuh 150 geuhôi. Rukok saboh bungkôh 25 ribée. Tiep malam rukok 25 ribée. Ringan. 150 simalam dan jak keunoe. Geuhôi. Teuntang ka lagée gadôh bak u sibak. Rukok 25 ribée saboh bungkôh na geuhôi. Na jeulaih? Ha. Nyoe jeulaih, kunci lam doa. Nyoe teumasok tamong lam doa-doa bunoe ureuëng nyang hana teumaséh watée woe. Cuman hana teupeu lom lam doa-doa lôn itu na tanya dan teupeu karena bahasa Arab. Nyoe tamong lam doa jatuh ureuëng-ureuëng nyang hana seumaséh watée woe. Tapi droen hana teupeu karena hana lôn kheun Honda awal kereta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم أمواتنا. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. واكف شر ما أهمنا، واختم بالصالحات أعمالنا، وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم يا من نوره في سره وسره في خلقه، احفظنا من أعين الناظرين وقلوب الحاسدين والباغين، كما حفظت الروح في الجسد، إنك على كل شيء قدير. اللهم لك الحمد ومنك الفضل وإليك المشتكى وبك المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أنزل الرحمة والسلامة والبركة والمغفرة والصحة والصبر علينا وعلى آبائنا وأمهاتنا. اللهم قنا شر الأسواق ولا تجعلنا محلا للبلوى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Nyang talaba, ka jeuet tinggai teumpat, bah tinggai gurée-gurée, hana salah. Talaba ka jeuet tinggai teumpat, nyang woe peugét woe. Bék salah, bah tinggai gurée, tinggai gurée-gurée.